Muigwete point yetara kwanwa woka kabisa. Kalela nize. Tiatora korana na wale bosia. Ekikonye tara kwanwa. Ekera omo swati bwarogete. Wale no mugakoye. Okogani kwa yego kobansi. In fact karati ganda akore gente gesinini. Tinda isaneka kokwana. Ekene kia mangana buna nyasare moyo. Nyasa oli ototongete. Abagaka bali bakarobo maene. Iga bare konywa mabakungu batano. Tato minto ndaito kore kisambo. Gakimunya bere. Akanywa mabakungu batano. Omokungu amanamo nywa metena mwaka 10. Amaena akabe 16 agate omogaka na goti. Akarento yonde akamoroka nyakanga. Akamwaka 20 agate omogaka na goti. Akarento yonde akamoroka manoti. Karati gangote yegento kero. Inki mokwogera tegerera ibe. Tegerera. Kara sinini. Tegerera mbatebi. Onye chiza chiako ereire, igo kogenda tari ugosario mukutano lakini ngokora tole. Tigakwane point. Na itunto iwete na kwate point ya gukwa. Kirango. Ena ronga tualenge buya. Ngai mwete. Ababako egento nkira korete kiya kego tokonya asitogo cha kogenda tokonya abandi. Eliogi elintu atagite. Ngokanye kamure. Mbali ngokanye kakole. Thank you. Omo elio mokungo watano nere mama okoro kunyabere tekero chibese chiachete. Bako ngina bakamoteri ntutu agotiro mugaka. Ni totige. Mugaka itari gochinyomba chiabo. Na ba menya minto bakai. Asengejo ya sex marriage and business. Kiagere gente kina kikiage ko geraba ngina. Abagaka baruari ama gorako bati asengejo. Tuatigira abagaka baito. Njunko ebusaki. Omongi no yo takwane dia point mobugete mokwoga busa. Mbali konde li mokwane. Kwana bango. Ntenga ndi balenga kieli mbali kwego bakwego kimbali. Kwana ngo biya to koigwe. Nandi ngakieli bana bara no asenge gasieli abo mbali kwo. Basi kinjwa njibosi atwakoigwe. Yani a minute miss a mix. Dabe ditali ya ona ende buya neliogi. Rali nyanja mo mbati ompati faindo mokomono. Mama nerera eli akorukwa. Mbwa toko bokoga. Thank you. Ebuze kieye beka kwa njuna baba. Bo sara bana kero mwana ya chire bo skuru akonyoro busokuna bana bando sekero. Chibosio, yende ngia kwanwa aye. Keira ngakia chikonyoro mwana. Nkotwale e problem ku vestura e goyo konyoro. Chibosio. Yende ngia e point yazo. Njenda tebenga kare nabo ya renge ngakero kwaro kyo mwana nganalia atatwale bosanga ngaru. Lakini gente kinkelibo. Mbaro kyo mwana igeko bwatie ngana kimole. Mbaro kyo mwana omwaro kibinora mwaro ki oikabo mwana orochi igoro. Na abataro geti abakoro ligoro gona mebuye kaine. Munda ibuire. Igo gente kinkeliko mexes, ¿no? Mbia manongo sara bale. Otatigamba liko baire nyagitari. Abakare ko rento bonkunyuga. Barento musari nyomba. Oyo taramanya nga ngosari aro mwana omuhiseke. Gakorento monto musari nyomba. Omokorero mwana nyo wakampire sikago mwana biyari kumba akore to mwana. Sege joboli. Karati gabasari ababantu. Abanyagitari ababago sara abana. Nero ngimete ngana gasarire. Nyamba to mwana no muhiseke. Ngata benje no mugusi tinuta mwana nabe ko baba. Nabe ndo bonkunyu kunyu naga mano musana mwachi besa ogocha saa moja ayongolero mwana. Mambio mwana nya wakumpira isiko kwaka mwana ngatarugeti akini arugeti. Eyere bo. Chibese ngaba ba mukwigwa. Eribu. Okoboko. Abana banya sana bakwani byemo. Ekera bana ba kwaroka. Meto ngano moiska kwaroko ngana. Umwana bakaba murango aroka bari. Okay. Asante. Bame to kwaro kana baiseke basubi baiseke bali kwaro. Very good. Iswali lyo moeli ntakete kwa boli neli. Muna molega mwategerera mafundisha haya. Omwana omumura acha koboli nga mama. Usetata.
Bazu batimbara iganta kete koleto yo mabe people. Oyo motasariri oyo ndega asarire. No rio como te yarete. Okoboko. Abase kwanza ndaita abase bara kwana. Unogo chora kumura. Oro rio ra mosemie. Tari oko mochora oro rio mosemie. Oyo ugarogete. Aha. Oyo begete kurende. Kwani gomo muroyo aboyo nengo mu advice yanyu ale to musibati otasarire. Sababu Ntoko waseta bali twigete gusara. All right. Ncheboni iga mwana oneta tingwanja anyu ame musibati o bwarugete. Ase ngencho engaki twachagete gosomi bugoro yo gotarukia abana chinyaruka ntwatebeti bwe emechande egotoge kanororo. Igo kulingana na mafundisho ali nkorera ng'omwana otarugeti igari buya ase ngencho nonya nekera guchikoba okonyora omwana emechande erie guchikoba ororo oyo otarugeti nabaranyora omwana buya koboyo bwarugeti. All right. Asante sana. Takwade tibia. Tuate bunga ujibo tuwa matukara ororo bamura mari ujito kabana barugete. Njengoro kuoyagi Sylvester. Mutara gende se pointi yende nataka kumanya gente kemo. Umwana ne nata ite ko nyomo yo mumura. Agia gora manya nyaruka ya rugiti ne yeta rugiti. Inchabo liko sei no aboli. Musaje kera kwaro kango tari rware ngotera rware ngarwa ne bose garwa na sikizi yarwa ne manzae na kila aina ye kabila. No boli mozi no bumaine. Basi tiangira ndiango ya no yagi liswali elia boliri. Abatingo ko irane litigantigere igo na bobo. Irane liliane. Nkombori ale badai. Bono ntua manye tenga go sara bana chinyarukambo be. Batibuna njo monyen aezelf. Razongo kalina etretega mo komoni ngaenda bokamba ngaenda bokuria ngaenda boteso. Abana chinyaruka ko sara mbobe. Na sana bina baruya oise kunyo mwana monyaruka bwarugete mbobe. Okay. Aba ikoyo mbobe. Asante. Aba turukana mbobe. Thank you. Aba teso mbobe. Azikabira jina akoreki. Wakwanira. Na tiyo na asegire. Biamono sana. Ko iwo basegia sawa. You doesn't matter yakoira. Sawa. Takwane tibu ya by the way. Aha. Tiga kwaro kia abana chinyaruka. All right. Aba mama ba minto na maokoro. Generation yakoreki. Ege ntomo bisoyo ngoko ali bago vote of thanks ritu akolero. Emogomeka gengi makomora abosio. Get the point. Take a step forward.